Kedamtang Jakhong niphai 15 arni Ronghang Rongbong Rong Arak Jutang Amei ahin pen methang asai hem along pherangke amei kangni. Pherangke amei along meiphu Ronjit Ingti pen kongchunbang Rupsing Teron atum ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon CEM Tuliram Ronghang aphan pherangke amei along pen kachoro pajirpon. Kedamtang apor ahut KAAC CEM Tuliram Ronghang alamchak ateng pen kuti 10 atangka panongponsi donri mate gate abaha lapen tovar lapen kaprek kaprek asai amo aphan nangpanongpilo. Lasonsi haladak artu kethom aphan Rongker seat lapen barpi barso kachiti adim tame non penke doponpo puta pherangke amei along pen ningjeponpo. Long lapen ke hadak ingting sang ajok, current kememe ajok pusi hadak solar light sitame alangli nangthikpilo. Lasi lason thak sitame kevangji lang arni an abangke Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen sitame Rong Arak aphan mesen thedung avarsai kapanongpipon dopo pusi ningthelo. Lasi laso aputhak abang neli alangsi ningchelo. Lapen hini alamthe abang lahelo. Kedamtang Dispur along Karbi Anglong Autonomous Council asor aphan kachiningri ateng pen Karbi Anglong lapen NC Hills arat akar-i aputhak Assam a Chief Minister akehai Doctor Himanta Biswa Sarma along Article 244A mate hemprek aputhak kachingki chingvai damji aphan alangli apor nangchipisi song hamphang do-an pen Karbi Recho pen kedanglok kachingki kachingvai aphan kengkam chejorsi alangli Karbi Lasi ladak Ronghang Rongbong Rong Arak aphan ansose kepachethang lapen kapachingthur pen alir alon kepadoponji aphan abangke hamphang asong do-an ta song dhorom chipupepin pen Ronghang Rongbong Rong Arak along nangkahumri nangji akenangsot lang pusi pachiniponthu. Kedamtang apor ahut ason chihli sai kachisorsa su lapuson keng arkong kachartheng lapuson pavedera non apor kimi avarsai kimi ahut ilitum jakong horang kachipi lapen kachirap chetu abang kenangsot pusi pini amei pen ilitum ahin pen chiningrilo. Athe theklong Dispur along Chief Minister pen chetong namdet pen aphi nelitum Dispur pen hem nangchelele ako sitame nelitum neli chetheklong. Penang atum abangke press meet si nangkangdidun, pherangke amei si nangkephadun, alamthe pi apotlo pulote kachingvai chokche tangho. Hamren pen Chandra Sing Ronghang, KTV News.